Jisu Khrista u rhakelieu za nu nieko pete kelushüyawe. Puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezieya. Uko tsie keze kecha chülie di Niepuu die rünyü votatuowe. Kekhrie kemesatho Niepuu, puotei kevi hau la n pezie mu n za chüyawe. Hieko bu nu keze kepelemiako luki haki ba zo shierei, nu puo chü di n rüsuolie mu n die rünyülie kebako la rei kethezie khapie n tsüshüya. Tsie hieko puotei huo se di n die rünyü voketuoko nu, no n Ruopfü khapie hie melou nu khashülie, hie kechu chüshüliecie, no hieko chathalie, hieko pethashüliecie. Puotei hau khapie n peleshü di, Jisu za nunu chashüyawe. Amen. Uko tsiedo keze kepushü kenyü liro, Keriekitho chapter 32. Haki hanu mehoshünyü, Jakob-e Ukepenuopfü ze kesekecü, Ukepenuopfü ze kesü kenekecü hau nu keze mehoshünyü ba. Uko ndu nhie geinu u Angamimia kene zo shierei tsiliete, themia kekra zo shierei vo meho bakecü ngushü u nou methor. We zokecü vo zolie mo derei YouTubeko nunu luki haki ha kropuo mehoshü di u nei sekeba chüwe. Uko kelhou nu zo shierei, uko Angamimia, u Tenyimiako la kene ha rei u nou mese mu u nei sekecü sü chüya. Mu tsiedo Bible nu zo shierei kenekecü puo keze thedze shicü puo mehoshünyü ba. Jakob kelhou nunu uko mhaca puo kenie keze mehoshünyü ba. Uko Jakob puo dze si pevi phi. Puoe themia mehumezhiekecü puo. Luki haki ta, puo kikru zo shierei se, idi luki haki ta tuokecü, sikecü puo chü. Puoe puo dzürieu prei di, Esau prei di puoe ta tuotakecü ngulie. Mu teicie huo sie puo kinu la vorkecü. Mu puo dzürieu Esau ze kesetuo kecü mhodzü ki puoe michie di ba, puo dzürieu kimhie tuo shikecü si mokecü la. Derei sikeba teiu nu puoe sü mhodzü sü puo rübei bakecü sü ngulieya. Mu puo rübei keba tei hau nu Ukepenuopfü vor puo ze kesekecü ngulieya. U kelhou nu rei mehoshü ro, puotei kekratsa we u rübei bakecü ki, we u kiatie u resources, themia kiatie chüliekevi pete chüwa di chülie kenjüketa tei hikecü puo nu, Ukepenuopfü vor u ze keseya. Jakob zo shierei puoe michiekecü tei puo nu mo. Puoe ha mhodzü mha kekra doni chü vor, di cie ro puo dzie methuokecü kemhiekecü tei puo nu, helpless, puo kekuo jükecü kemhiekecü tei puo nu, Ukepenuopfü vor puo ze kese. Mu sükemhie Ukepenuopfü zo shierei vor n ze keselie vi, a ze keselie vi. Jakob kelhou nu mhachükeshü kemhie, Ukepenuopfü n kelhou nu, mu uko kelhou nu mhachüshülie vi we. Keze di Jakob-e mha kenie experience chükecü keze di mehoshünyü ba. Kerieu liro Jakob-e Ukepenuopfü ze kese, verse 22 nunu 26 haki ha ngulieya. Uko thedzeu si pevi ba süla keze phrülakecü sü chü motatuo. Kepethamia puoe pukecü solitude, uthuo kemekrie zipfü bakecü tei hau we the audience chamber of God kecü sikecü puo pu. Ukepenuopfü haikecü teiu nu vor di u rüchü peto se shüyakecü sikecü puo nu pu. We u rübei bata ro mha kekreira volieketuo ba mote. We u rübei ba ro kekreimia ze kerüchülieketuo, kenou pulieketuo, u tsopfhü pulieketuo, mha puo cha puorei tuo mote. Morei mia bu nu zo shierei u kevükecü sikecü ba mote. Derei u rübei keba ki liro, uthuo we supuo shikecü, uthuo u ze ketshekezhü tei puo chüya. Themia kekra rei a thuo lekeba, puotei pete nu merei se, busy sekecü mhie baya. Mu vado puo a thuo le baya. Zi ta zü sie, mhapuorei chülie si mota, lelie si mokecü tei puo nyitaya. Derei, ikecü teiu nu vado puo, uthuo zi ta miapuorei u khieketuo mota ro sü mhale morosuote. Uthuo kelhou rei meho morosuokecü, sikecü tei puo rei vorya. Mu sükemhie, themia kekra la ro hau chüre seya. De hakecü teiu nu, we mhapuorei mia kiatie nu kekhruohi, mia kiatie nu support vorlie kevi sikecü ba motokecü ki, Ukepenuopfü vor u ze keseya we. N pukeba kemhie, teicie 20 voketa ki Jakob we Bethel nunu Ukepenuopfü ze kese. Mu hau rei puoe puo rübei bakecü ki. Mu hau teiu nu cie hanu zo shierei, Ukepenuopfü puo ki la vor. Puo rübei kebakecü teiki vor puo ze kese. Puo tsopfhü teiu nu Ukepenuopfü vor puo ze kese we. We Ukepenuopfü u ze kesekezhüu liro, vor u tha, we u tha kimhiekecü puo nu ba shi, sikecüu nu, u level nunu vor u ze keseya. U pesie pie, u bu nu puo tha kerükrie puo nu palieketuo la. Ukepenuopfü medo nu, u chüpie sünu khashülieketuo la. We situation kimhiekecü puo nu ba shi, u tha kimhiekecü puo nu ba shi, Ukepenuopfü ker di sünunu u ze keseya. Ukepenuopfü Abraham ze kesekezhü liro, rüvemia puo kemhie di. Abraham kelhou mehoshü ro puoe, puo kelhou pete rei rüve tuokecü kemhie puo. Ukepenuopfü puo kieshü. No tuo vo kijü puo nu a thapie n pekieshüketuo nu voliecie isi. Sidi la thechü puo nunu thechü puo nu la vokecü sü chü. Abraham rüveu, kiwe Ukepenuopfü rüvemia puo kemhie di vor puo ze kese. Keriekitho chapter 18 nu ngulietuo. Süsie chüpahiu Joshua la liro, Ukepenuopfü vor puo ze kesekecü, chüpahimia puo kemhie di vor puo ze kese. Joshua 5:13 nunu 15 haki ha ngulietuo. Sie Jakob liro, puo kelhou mehoshü ro, puo kelhou pete mia ze keshü tuokecü, wrestle chü tuokecü, sikecü puo chü. Esau ze rei puoe keshü. Isak puo puo rei ze, puo father-in-law, puo kimia nuo puo Laban ze rei keshü, puo kimiako ze rei ze keshü. Puotei pete nu mia ze keshü di wrestle, mia ze keperhie di vorkecü puo. Süla nu Ukepenuopfü Jakob ki vorkecü liro, kenemia puo kemhie di, wrestler puo kemhie di vor puo ze kese. God came to Jacob as a wrestler. All his life, he had been wrestling with people, confronting people. And God met him at his level. Uko hamhodzü Bethel nu Ukepenuopfü Jakob ze kesekecü ki puo promise khashü, japie puo tsütuokecü sü ngulie. Mu uko hako material kitsa nu, ndie, kishükinyi kiatie nu leshüda liro, puoe theja kekra nguliete, puo kelhou meho voshü ro, puo kinyi rei kralie. Ukepenuopfü pupie puo ketsü hako rei vor puo tsokelie ngulie we. Derei uko si ba, Ukepenuopfü thejae kishükinyi ziekecü sü ngulieya. Mu kishükinyi ki rei zakuokecü puo liro, godly character. U zhorüli vikelie, u character vikelie sü ngulie we. Mu hau teiu nu, Kepenuopfü vor Jakob ze kesekecü liro, kishükinyi nunu japie puo tsüketuo la mo, de puo themiau chü kedishüketuo la vor puo ze kese we. Hazü Jakob we puo thuo mha puo sikelieu liro, puo kelhou pete puoe Ukepenuopfü medou perhie vorkecü sü ngulieya. That night, Jacob discovered that all his life he had been resisting, and he was resisting God's will in his life. He had been struggling, he had been wrestling with God. A. W. Tozer we pukecü, Ukepenuopfü mia puo penyüliekemo chie japie puo tsü tsilie kenjükecü sikecü puo pu. A. W. Tozer said, "The Lord cannot fully bless a man until he has first conquered him." Unless we are fully conquered by God, we cannot be truly blessed by God. Mu hazü, Ukepenuopfü vor Jakob ze kese. That night, God came and conquered Jacob. He weakened him. Puo do, puo phi hakia, puo khie bie shü di, rühuoketa sü ngulie. Hazü Jakob we Ukepenuopfü ze di kesükecü sü chü di puo thela nu, Ukepenuopfü puo do bie shü di, puo kelhou pete puoe u rühuo tuotakecü sü ngulieya. Hazü kedipuo chüte ga liro, Ukepenuopfü vor di Jakob penyülieketa. Mu Jakob zo shierei puo surrender chüpie Ukepenuopfü tsükelie ngulieya we. No Ukepenuopfü theja mengu ba me? Mu no puotei kekratsa Ukepenuopfü medo ze keperhie vorta zhie mecie. Mu siliro, Kepenuopfü japie n tsü tsilie kenjü, japie a tsü tsilie kenjü. Derei Ukepenuopfü bu u penyülie liro, sügei sünunu Ukepenuopfü japie u tsüshülieya. Kerieu liro, Jakob we Ukepenuopfü ze kese, Ukepenuopfü ze kesükecü sü chü. Kenieu liro, Jakob we puothuo puo ze keselie. The first one, Jacob encountered God. He wrestled with God. And secondly, Jacob met himself. Puothuo puo ze keselie. Verse 27 nunu 32 sü ngulieya we. Uko ngulieya, Jakob we mha kekrei pete ki rei theja mengukecü sü chü. Derei we thejau ngukelie mhodzü, uthuo we supuo shikecü hau rei ze kese morosuo we. More than anything, Jacob wanted to be blessed. But before receiving blessings, we have to face ourselves, who we are. We have to know and we have to discover ourselves. Süla nu, Ukepenuopfü Jakob za ketso. Mu hau nu Ukepenuopfü puo za ketsokecü therietho mu puo thelatho kecü sü ngulieya. Jakob a thuo meho ba zü puo za ketsokecü ki medawakecü sü ngulieya. Puo puoe ketsokecü ki medawa, sidi puo thuo puoe se Esau isi di thejau rügulieta. Keriekitho 27, 18, 19 haki ha ngulie. Ukepenuopfü Jakob za ketsokecüu liro, puoe Jakob za si mokecü la mo. Puoe Jakob za si ba, Jakob we supuo shi, puo zho puo rüli se, sikecü sü chü we. Derei, puo ketsokecüu liro, mhaca puo liro, Jakob, a n za ketsokebau liro, noe puotei pete n kelhouchie hidi mia se tuo zotuo me? No n zau ki ze di lhou si tuo zotuo me, isi. The reason that God asked Jacob's name was not because God did not know Jacob's name, but God wanted Jacob to confront himself. No, what God meant was, are you going to continue living up to your name, deceiving, or will you admit and let me change you? N zau ki ze di noe mia se si tuotuo me? Mo situo mo mo, no n za supuo shi. Kerie ki n puou ki rei medawate. Derei we dietho pushü di n zau pushülie. Mu pushü mu n zau pushülieta liro, a bu, sidi a bu n chü kedishütuo mo mo ga ikecü, sizü puo chü we. Jakob uko puoca rei puo zau rei si ba. Mu puo zau ki ze di, puoe mia se kho mu ke tuokecü sü chü. Puo zau dietho pulie mo. Derei we Kepenuopfü ze keseliete. Mu puoe talie kenjüte, meda salie kenjüte. Uko Bible nu meho vokecü, theza kesa thokelie ha puoca nei phi. Theza kesa thokelie ha puo sede, mha kesa puo sedekelie sü zasi puo kecü ngulieya. Keriekitho 17:4-5 haki ha, Abraham we therie ki Abram di puo kie vor, di Ukepenuopfü puo kielie. Sidi puo za tho kedipie Abraham chüwa. Joshua zo shierei puo za Hosea nunu tho kedikecü sü ngulieya. Uko Ketholeshü Kesau nu vor zo shierei, Pitor rei puo za Simon nunu puo za tho kedipie Pitor chükecü ngulieya we. Ukepenuopfü themia hako kelhou nu mhapuo kesa puo sedetuo kecü ki, uko za rei tho kedikeshü sü ngulieya. Mu hau teiu nu zo shierei, Jakob la puotei kevi puo te. Puo bu nu kelhou keweu khawa di, kelhou kesa puo nu sede kesaliekevi, fresh, brand new start chüliekevi, Ukepenuopfü puotei puo khapie puo tsüshüte. Mu co va vorkelie, Jakob, no supuo shikecü, no sü admit chüshüwate, pu phrashüwate, no hi sidi, hidi lhou silie kenjüte kecü. Mu Jakob zo shierei Ukepenuopfü bu penyüwa, puo penyüwa. Idi Ukepenuopfü puo za tho kesa puo khapie puo tsüshü. Puo za tho kesau liro Israel kecü. Ibrimia die nu, Israel liro to struggle, ndie kesükecü. Jakob zo shierei Ukepenuopfü ze kesükecü sü ngulieya. Mhakesimia scholarmia puocau puo significance-u kimhie tuo shikecü mia pete u kele kemhie zo mo. Derei hanu ngukelie, puo liro one who wrestles with God, mia puoe Ukepenuopfü ze kesekecü. Morei kekrei puo liro God strives kecü puo. Kepenuopfü ndie u kesükecü sü sizü puo ngulieya. Kekrei puo liro let God rule, Kepenuopfü bu dieliecie ikecü. Puoca kedipuo shi, kehoupuorei lievi, de hanu mhapuo ngukelie, Jakob we Kepenuopfü ze kesü di Kepenuopfü japie puo tsükelie sü ngulieya we. Jakob we hanu mhapuo ngukelie, puoe Ukepenuopfü ze kese, Ukepenuopfü penyüwa, puo penyüwa. Ukepenuopfü mhodzü thalie mote. He lost. But by losing, he won. Derei puo penyükelie geinunu Jakob we viliete. Kekuo nguliete. A Ketholeshü Kesauko nu rei meho bakecü, Paul we ndie, Ukepenuopfü themia kimhiekecü puo seya. Ukepenuopfü themia puo, puo thuo puo geinunu chüliekevi kecü sü seya mo. Uthuo u geinu chülie vi a zo shie we Kepenuopfü se morei vi. Kepenuopfü ha n thuo chülieta shie chüliecie, isita rei lievi. De Paul-e pushükecü kemhie, Ukepenuopfü kekuoe u ketha chü geinunu chütsishüya. My grace is sufficient for you. A tha chükeba ki no kuo bayakecü sü ngulieya. Israel we kedipuo ga, supuo ga liro, Ukepenuopfü bu nu puo penyülieketa themia puo te we, a God mastered man. Mu Ukepenuopfü mia puo penyülieta liro, puoe puo kekuo khapie sü peleshülievi. When God rules over our lives, he can trust us with his power. Ukepenuopfü u kelhou nu dilie mo. Ukepenuopfü u kelhou nu puoe u penyülie mo zü shie, puoe puo kekuo khapie u peleshülie kenjü. Jakob zo shierei puo thuo puo do keviko nunu doni chü di lhou vor. Ukepenuopfü we puo peleshülie kenjükecü, puo kekuo se puo peleshülie kenjükecü sü ngulieya. Derei puo penyükelie nhie nunu Ukepenuopfü puo kekuo khapie Jakob tsükelie ngulieya we. Puoe puo thuo puo kinu bakecü ki, puo thuo puo zhazü la mhale di sikecü nunu kinu mha kekra rei kebushüwa, problem kekra krei chüshü. Süsie puo father-in-law ze rei mhachü, Laban. Puo thuo puo zhazü la puo kishükinyiko keselie. Sidi mha kekra problem krei chüshü. Derei tsie we, puoe Ukepenuopfü bu puo penyülie mu Ukepenuopfü lie chütuo di puo kieliete. Mu problem krei chükecü monyü answer-u puoe mha kevi puo pie parketuo sü ngulieya we. Puo thela nu puoe vor thechü hau nunu Ukepenuopfü ze kesekelie ki, thechü hau rei puo zatho kediwakecü sü ngulieya. Bethel nu puoe Ukepenuopfü ze kesekecü ki, Ukepenuopfü hagei ba di a si ba mokecü. Idi Ukepenuopfü ze kese Bethel, the house of God, Ukepenuopfü kiu isi. Vor thechü hanu puoe ze keselie di Peniel sidi puoe thechü hau zathoshü. Peniel liro the face of God, Ukepenuopfü zie. Thechü hau nu kimhie ga puoe Ukepenuopfü zie ngu, Ukepenuopfü ze kese we. Jakob we therie ki puoe Ukepenuopfü ze kesekecü ki, Ukepenuopfü zie ngukeshü ki, kesia puo gei vortatuo nhie, puoe siatatuo nhie kecü sü le vor. Derei siaketau monyü puo chü perheishü. He thought that seeing the face of God would bring death, but rather it brought life. Ukepenuopfü ze kesekelie ki, kikemhie ta Jakob kelhou nu theza kesa puo nguliete. Süsie puo chatuo rei kreite, a new walk. Puoe rühuo tuotakecü sü ngulie. De thiedzü mhie di puoe tuo mote. Süsie Ukepenuopfü ze new relationship, mha kesa, puo relationship kesa puo sedeliete we. Mu sükemhie Jakob kelhou nu Ukepenuopfü mhachükeshü kemhie, we Ukepenuopfü ze keseliekelie ki, puoe sede kesa puo khapie u tsüshüya. When we meet God face to face, He gives us a new beginning. Jacob was given a new name, and a new name signifies a new beginning. Theza kesa puo khapie puo tsüshüte, mu uko sikelie theza kesa we mha puo puo sede kesa puo chükeshü. Keweu ta thewa di puo sede kesa puo chükecü sü ngulieya. Mu sükemhie we Ukepenuopfü ze kesekelie ki zo shierei, u chatuo, puoca u lifestyle, u kelhouzho kreitatuo, a new walk sü ngulieya. Mu Ukepenuopfü ze keperokecü, kepero pevikecü sü chütaya. Puo theja ki thede puorei shi, Kepenuopfü theja. Mu tsiu va uko hanunu ngukelie, uko pete Ukepenuopfü ze kese phreke. Mu Ukepenuopfü bu nu uko kehoupuorei penyülie khe, puo theja batuo zo we. Mu Ukepenuopfü theja hau miapuo bu nu rei va jowa hiecie. Kepenuopfü bu nu n kelhou chü kedishüliecie. Uko cie keze kecha chülietuo we. Kekhrie Niepuu, n pezie we. Hieko bu nu tsiedo Jakob kelhou nunu rei mha kekra sikelie la, Jakob kemhie hie puotei kekra zo shierei n ze keperhie tuotaya, n ze kepecu tuotaya. Derei tsiedo noe Jakob penyükeshü tuoi, hieko penyüliecie, sidi hie seliecie, hie kelhou chü kedishüliecie. No vor Jakob ze kesekecü ki puo kelhou kedishüwakecü hau ngukelieu nu, no vor hieko ze keseshü di hieko chü kedishücie a Niepuu. Tsie thie teicieu nu hieko idi lhou phiketuo nu zo shierei, hieko bu nu sede kesa puorei chülie, voketau bu nu puo thela chüwa di sede kesa puo chülie. Mu hieko bu kelhou kesa puo nu tuoshüliecie, n ze di nu kelhou kesa hau nu tuoshüliecie. Hie mia puopuo kecü khapie n peleshüya. Tsie hie di hieko keze n rüsuolie di puo thela kechü hanu zo shierei, vorkezhü diuba donu hieko mhatho chü voketuo peteko nu zo shierei, no hieko ze tuoliecie di Jisu za nunu chashüya we. Amen. Niepuu bu japie uko pete tsüshücie.